pelanggaran di Padang. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Pelanggaran. Astagfirullahaladzim. Di anu oto lu? Hah? Di anu kan oto ko dulu, beko ditariak. Uni untuak pai kama ni? Ka Solok. Ka Solok. Tolong apak aja dulu dah. Di anu oto lu, bisa ditariak. Dah. Tolong apak dulu ah. Iyo, Pak, sabar, Pak.